Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorár muúntu kissú zoruriya message loi aiccí. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijja tarík óilde 25 tarík, 12 mac 2025. Bosór furai giyói, fitana furai no zar. Bosór furai giyói, fitana furai no zar. Yíanolla bóli social mediar mazé ódode fitana gorát táa forer, fitana loiyóre fori táa forer. Allaye zodi basai raikké hoilé, hámaka fitana yián loiyóre bazi táa foribó de dahá zar. Yián to hoddin agiya maiyafua ekkán uçí accíl diya. Etok bosór, eto din, etok kal no dekí. Atikka maiyafua uggúa aiccé. Cúndor laiggé video saiyí. Yíanor mazé kessú maiyafuare nosiyot ógaira goillám. Íbare dóriyóre video banaiyé de íin beggúnore bolod banai diyé íbar báiye. Íbar báiye uggúa, íbar báiye uggúa bolod, gai goru zibá asé, gai gorur hándan. Íbaye, ítara beggún gai goru de tolla, zeduggúne video banaiyé, éduggúnore bolod banaiyé. Añí yián hoiyúm, uçá zodi añár video zodi fúno zodi óile, toré uçá rakí de yían uddúa gunári óibo. Tuáñrar endilla sura elomdar, mane, tuáñrar endilla munafiki elomdar, íin Rohingya koumottú no lagibo. Musolmanore, musolmanor Kuran Córif oine, fare, doriyaye no gosé de endilla uggúa Kuran Córif uddúa maiyafuain forda gorí táhon, yían nái bóli hoór, tor boine. Ítarar fúañti fúañti óre Coimangiya ekkán asé uá, íte yó hoiyé uá. Ítar dada, dadi, nana, nani beggún molor guccí bóli hoór, mutomor guccí bóli hoór. Íte yó hoiló yían. Añí ziyán buzír yían loiyóre saidde añáttu ena cúndor laiggé de maiyafuare atikka aiccé de tolla. Iya Coimangiyattú no, e burá londattú no, yían cúndor laiggé. Iya endilla óile tana tani no óra. Honó kiyá maiyafua íbare, ziín niki maiyafua íbar nan asé, maiyafua íbar hándanor nan asé. Íine honódin attack no goríbo. Ziín niki Rohingya koumor bútore imandar asé, beiman no, hók sine, nahók no. Íine maiyafua íba no, íbattún aró gom gom maiyafuaindóre uddúa attack gorí félaibo. Ó gai gorur fua gai goru, tor boinor fokke óiyoré tor boinor yían video tui no sai. Tui yó morot fua. Tor boine yían goijjé goijjé. Ar Rohingya koumoré hondilla inca gorí gorí hotá hoiyé. Tor boinottún tinnán ziníc asé de tolla borai gorí gorí hotá hoiyé de niki? Eé? Ín morot fuaindóttun aiyé de tolla e tinnán. Keén óiye de? Engorí for foror ká. Ar éçe fúañtiya aró dui zona. Házi Coimangiya uggúa bóle, íte yó tal der. Hontú óiye de uçá Házi Coimangiya. Tui hontú házi óiye de? Ki gorí ere házi óiye de? Eé? Ziyót mazé gal saf sorór de. Muúntu aiyóre ziyán hoó foré yían hoóis, yían gorír. Maincór video loiyóre tali mari no gorír. Hóbordar, yíanoré mana gorí dir. Ar Romulla, beci no sossorais. Beci no sossorais. Munafekor fua munafek. Hotá hoité mone hoór muúntu muúntu aiyóre hotá hoór. Tottúno ódode immot asé de fua no ni. Tui yó añár nán uggúa fua no ni, manúic no ni. Añí yó tor nán uggúa manúic no ni. Hotá buijjó né? Ar gualor mazé munafeki no goris, beimani no goris. Aijjó tor nisottú asé de, íbar uttór dóinor dó tui no sinós. Maincór bidiyó loiyóre, óine? Ziín niki kélor, iín no goris, hóbordar. Goitté goitté kessú gorí no faribi. Goitté goitté mori zai faribi, kessú gorí no faribi. Ijjot loi kélai faribi de. Ijjot loi kélaileyó tuáñrar iín, ódode tuáñrar iín dhilla. Házi Rohingya munafekor nan. Tuáñrar endilla ziín niki munafek asé, íine ki gorí faribó de? Tuáñrar fúañti tal dibó de. Hotá buijjón né? Yíanolla hoóidde hóbordar, mone hoóde endilla fáça hotá loi, fáça hotá hoói hoói, social mediar mazé, WhatsApp gurufór mazé, yían gorí, ei Cumingga, Házi Cumingga, aññí zibon bór yíanore gulami gorí gorí aiccí de yían tui yó deikkós noní, tui deikkós noní, aññí toré yó gulami goijjílam falla, eén óibo noní? Eé? Tá aññí gulami, añár feth salaibálla añáttu beggún gorá foribó. Aññí náki tonnán sur goittám boi, náki tonnán beimani goittám boi, tonnán maincór ze maittám boi né? Eé? Ei, tor endilla foicá ola iín aññí añár genor kussár tole rakí dibor, aññí. Tor endilla foicá ola iín. Tor foicá to matár uore, tui ar gine, tor foicá tor górot, ar zonor foicár górot kiyólla dahót de? Eé? Maru foicá turar iín. Turar iín maru foicá, hók halali foicá no. Beimani foicá. Háre hoódde, añáttu feçá asé, añáttu beçi fuain asé, añár rizukólla añáttun hók halali hama foribó de. Hók halali gorí, mone hoilé maincór gu féla forok, hók halali gorí háiyum de. Hotá buijjón né? Ki WhatsApp gurufór mazé zaiyóre eto dhilla há kiyólla goródde? Eé? Hóbordar, gal sotsoraibi mohór, mukóttun zendilla aiyé, endilla bebohár neelibó. Turar endilla bolod no, turar endilla beiman no. Beiman háre hoó de, munafek háre hoó de zano né? Eé? Cúor foillé fissá zagói, orin foillé mumikká aiyé de, íinoré hoó de munafek ar de beiman. Uçain. Eé? Rohmulla loiyóre tuliyoré WhatsApp gurufór mazé keén goródde? Aññí turáre hotá hoité kiyar nogorí. Aññí turáre, turár loiyóre bazíte ek zora foróddo nobáfi. Turár loiyóre bazíle ze Mog bagir loiyóre munafek beiman ziín asé, íin loiyóre bazíle. Hotá buijjón né? Hóbordar. Turar endilla ari doiyos ókkolori, maiya hoiba, maiya hoibar báiyain óite, hándan óite beggún. E tuáñrar gai goru ókkol. Ruáingga koume zeduggúne naki maiya hoibare loiyóre etek goríyore bidiyo banaiyé, ín beggún bolod ókkol diyan sóiyi. Biric goru ókkol. Gai goru dekíle duñrai duñrai zoñl gola ói de ín, íne bidiyo banaiyé de. Maiya hoibar báiye sóiyi hotá hoiyé. Gai gorur hándan ókkol. E gai gorur bonco ókkol. Kiyólla asón zon ar zonoré ya tole félaiyóre nizoré nize uore tulódde. Nizoré nize uore tulíle hoddúr óde yían zano né? Bolod, gai gorur fua gai goru. Bolod goru kiyólla dhákkedde Rohingya koumoré? Eé? Eé? Alem ulama ókkolóre bolod goru kiyólla dhákkedde? Eé? Ei théngor zuta honódin matár uore no uçé, bodar lali honódin bodar uore no uçé. Tor bóin óiye dé, tui óiye dé, óine? Bodar lali, théngor zuta, Rohingya koumor. Tuáñrar endilla elomdarin théngor zuta. Nizoré nize dami bonibólla, nizoré nize powerful bonibólla, tuáñra ín kélodde. Dehó né, fura duniyar matá matá dhoóñr decór mazé zedún niki giyé elomdar buli hoiyóre, Rohingya koumor fotó besi besi beggúne beçi fuain faledde. Elomdar ókkole Rohingya koumor lidar kuwalaiyóre ar kessú gorí no farer. Ude ekkán gorí faredde. Endilla doiyó sai. Ari faitte honó kiyá no goríba. Aññí sairgúa gai gorur nam loiyí bidiyo yíanor mazé. Onorá endilla gai goru, saf saf gai goru, ziíne niki lottó, ze Biric ókkole lottó, e Biric ókkole fisali eri noiddo, eñrai félaiba de ude. Endilla gai goru tuwa foredde, Rohingya koumor Biric goru ókkolottún. Añára beggún Biric. Bolod goru no, bolod goru hoóde bañdaiya gunore. Añára Biric goru. Uçáin. Kiyólla súnsunain goródde? Eé? Maiya híbare nosiyót goijjí. Rohimullah dá Haji Sumingga. Eé? Aññí tuáñrar maar fúañti gúngila niki? Óine? Ei! Aññí tuáñrar maar fúañti gúngila? Doiya sor fuain ókkol. Tuáñrar maye eéngorí zal moris kái biyailé, hók sinilé, hókkan buzíba de, hotá. Bidiyo re, añár bidiyo dóri eri kiyólla giya óiye de. Tuáñrar bafor dinna bidiyo nái? E añár bidiyo ma, añár bidiyo ma ki lagai tuáñra in? Eé? E doiya sor fuain ókkol. Tuáñra duñraiyóre ki céc gorí faribá de? Honnán tó bala gorí faribá de? Eéngorí óre ki gorí faribá de? Bagor fua uçáin. Hóbordar. Tuáñrare ijjot gorí hotá hoilam. Tuáñrare beci ijjot gorí hotá hoilam. Ó, tuáñra ettór dhoóñr maincór fuain hottú óiyo, nafakor fuain ókkol. Doiya sai goittó ar zaga no hoódde. Óine? Hóbordar, aññí tuáñrare aijjó foijjonto bála zubane hotá hoi aiccí. Mor, tuáñrattú zodi añár loi zodi bazódde zodi óile, baza foredde zodi óile añáttu no, tuáñrar loi ere. Aññí bazi táki de manúic, aññí eri no di. Afosor mazé social media óile thánda goríba, noóile aró gorom goríba. Aññí yiánor mazé kúci óiyum. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar montú no ene bidiyo ókkol saité mone óile añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí